Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Hello. Ano ko na yun, sir? Nalawag timbaga mi, Mrs. Nusigati, asawa ni Rafael. Kahit may pakamukin ka, na disgrasya. Itidadrive na ang kotse. Kadadaan iti ospital. No. Saan nga po doon ito, sir? Ibig po no. Sige, bye. Sige. Sige, sir. Sige. Nakariing di kiti talong anak ko manunay agraman. Idi katugangak nga babae, tinairan na nga aday suna idi nga may pimasyaro nga may Emilio. Sagbay talas 5 iti day tangal daw, manunemi intawag kaniyak ni Rafael nga asawa, kamaladaw nga agawid ka po tag-overtime. Agub-overtime maminan ti asawak manunemi idi ta adan ni tiyat high school dagiti duwangan anak mi. Dumakdakkel ti magastos. Dinamad nga rin itulok manunemi nga agsubliak iti trabaho kalpasan nga saan nga naskenpay nga iwanak dagiti anak ko. Dahil di nga min manong naimi damo kon ti aganak di na kon pinagsublipay iti trabaho. I-concentrate ko kano nga anusan nga taripatuen asikasuwen dagiti anak ko. Numampayat ako mamat bakat mabalim nga sweldoan wana ayaw mi kumati katugangak manong naimi. Ngayon kinakayat kasawak nga asikasuk at talaga iti agserbikan ko na. Kang runan na tagserbi ka rin talungan na kami. Naragsak kami manong nami. Bukod min ti balay, akompleto ti alikamen, nakaragsak kami as in, ngawan ti problema mi. Tapanakkalin ti sweldo ti asawa. At daurnong mi ti bangko. Para tanyaman ng panag-aramatan mi in case of emergency, kang runan na una ti maurnong nga para kadagiti masak, para iti masakmayan na talungan na kami. Yung kastoy tinapasamak. Umuna na nagsen nga panubok iti binihagbi manong naimi ti panakadisgrasya ti asawa nga dya kamuno anya ti kasasad na kaday di kagundaway. Siya pinanawak dagit naglulula kat napanak iti ospital tapno dito'y ko mamuan manong naimi. Doktor, kumusta ti asawa? Misis sandakan ginuray nga desisyon. Toore sa mo kayat ngimnasken. Awanan ti may sasaka ti asawa. Kanya? Ti kanigid, uno kanawan nga saka na. Kapilitan na naputed, tanas kanunay. Natumek titulan. Diyos ko. Naapektaran ba ti may sasaka na ngem, may baganturay ti mitlahan, palubos ti hapo. Kat mabaling nga usaran na. Kaya lang, tapno at na may kadwa nga saka na. Kasapulan na, tisaklay ko na sa rukod. Naday to'y manong nami nga napasamak iti asawak kat kaslad din na amo nga klunan. Ti panakapukaw nan ti may nga saka na. Kapingay palubos mo. Kapingay palubos mo, basalatan. Mapukaw ko ti may sasaka. Kapingay palubos mo, Naida. Rafael, kasi imbaga kang kahitay. Ang anak pa dito eh, hindi mo pasama ka nga mapukaw mo ti may sasaka. Nakabilitan. Ngayon na namin dali kasi dyan. Ngayon di pagyamanan ti Rafael, may salang sakam tinapukaw mo. Ikasano no, biyag mo kumati napukaw mo. Awang kumaitan ti asawak, awang kumaitan ti ama, digit ti talungan nagta. Ngayon sakam lang tinapukaw. Di taon na ti pagyamanan ti Diyos. Kasano ti managtrabaho? Awatan da adit kastoy. Nga wan saka kagtrabaho ti kumpanya pagtrabahoan.
dito nagpintas ti posisyon ko. No, saan ko maaklon ti amin? Narigat ko nga klonan ti kasto nga kasasaad ko, Naida. Sa set pa'y kumano na taya kon. Daytoy manong name tinagbalin na dimteng nga problema ti pamilyan. Ta saan nga maklon ti asawak ti kasasaad na. Hindi mayawid kon dito'y balay, manong name agpupupok matlatan iti kwarto na. Kat gabot ado ti gastos mi. Nagsayan ti urnong mi. Mayat manunusahan ni Rafael nga nasken ngagsubliak ngagtrabaho. Yung paglaki din manong name iti dati iding matlayang nga nagtrabaho isuda matlayang tinanghalakan niya. No iti bigat manong name agrubot kaming aggiina idagas ko dagiti anak ko iti eskwela kalpasan na kadagdiretsuak iti opisina. Oh, kumusta? Naida? Kaslasa mo rin namnaman niya. Kalpasan tinapawat nga panahon nga panagtaled mo iti balayo. Ngawan tinanga sa balingan na siya kasam na di a plain housewife. Ita, sigamat ti simublat nga mga opisina. Kalpasan ti kasya nga napasamak kini Rafael. Bale, ano ta kunada na ko? Change court? Nagsinublat kayo? When? Nagsinublat kami. Iso na lang taan niya. Mayad ko man nagsinublat kami nga iso matten ti mga asikaso iti trabaho ti nagtibalay. Nga iso ti mamalubos kada kami. Paano umay ko mga opisina, mapanagbasa da kita anak ko. Ngim samet. Nga dati sangpatan mi nga sumabat, ngim samet. Imbagtad dati katugang nga babae, nga katkaduanam. Nga marigatan, di na makatunusan, di to ta mismo anak na. Napungtot. Kastan sa atalag at tao nga adaan-anayan na. Adabanay na. Napungtot. Diyak pinakitang himisem. Di nakapay narakop. Mani po di remote hospital. Numampay may salang sakan at napukaw na. Saan lang makakawil. Makaarakop. Kang runan ti amin makaagek. Kada dati kang runaan nga partes na. Digad mawaw ka. Saan nga dito importante kanyak? Julie. Ti importante kahit awatin na kumati kinapudno. Ngagtignay nga natural. Nga di pa nagpunag kasla datay napukaw na amin. Saan nga sakan at napukaw na. Napukaw na pati kina-intelihente na. Ano te, hawag mo yung tinetoyin? Mas asyan una di pagina. Self-pity. Nag-self-pity. Kasi isun ti kapipimaman. Di ti lubong. Di kita ito pa'y bulsak. At ito pa'y rigdang agbyag. Nga agragsak di ti lubong. Isun ti nga may salang sakan at napukaw na. Mas dawak. Masapol nga makasalita mga siya at asawa. Malawlawagan. Masapol nga ang mga advice kang kuhana. Ti ina na. At advicean naman. Uri siya. Uri di kita anak ko. Minawan ti bangag na. Nagdakala problema. Problema ka pa siya kung nagtrabaho. Problema ka pati asawa. Nga kung nanapik, hindi ka nasesya at kumapay na natayin. Kawan Kasi lang natay nga si Bibiyag. Hindi tatarigat eh. Nabimbitas tayo ususto nga natayin. Tatno natayin ako ng panutem. Ngayon tayo si Bibiyag ngim kasi la si Bibiyag ngim gabuta si awan sa serbinan natayin. Natay si Bibiyag nga natay. Nagtagal ti problema, may stress na naduma. Alaganos ka. Kasabulam ti pamagbaga. Siyak, haan.
kasapulan ti pamagbaga ti asawam, ket siya ti magbaga ken kuana. Manong mi adumet a pamagbagami siya ti dagiti anak ko ken ti ina ti asawak ngem kaskas di nga awan ti pagbalbaliwan na. Dudiket kay maro manong mi. Gabu ka dagiti panag-overtime ko ta kasapulan unang ang overtime kabuta adu dagiti kasapulan dagiti anak ko iti eskwela. Idi may isang harabi kasi mang petak manong mi alas 11 idi may lokat kon ti daw bigla nga nayon ti silaw iti salas. Ket nakita ti asawak nga isot ng switch ti silaw, nakatakder nga nakasarukod. Apay nga itaka lang. Ha? Rafael, ang moment ka, duwalawas itang agop overtime. Overtime mo na overtime. Anak ko, mabuwag ti, turog di kita anak ta, ninanang mo. O dalalaki. Wen, di na kong kayat, tawanin ti sa serbik, tawanin ti langat. Sana nakaskidi, kailiw na, nabangluwak, namatsuwak, gamita, nakutungak, barbasa na, tsak pa makapapukis, na ang duda. Kaya nagsapsapol ka sa lalaki nga makaparagsakin ka. Kaya patawanin ti sa serbik. Patawanan ti sa serbik. Isa ko lipliputan na. Dan sa paling mga arakop kayong ka. No dayta man ti pamatim pang-aasim tek katem. Tadyak to pulos aramidan dayta. Awan iti panunot ko ti mga ramid. Iti adda ti panunot mo. Gabutamok nga dakas unay. Kanya kaya at gamarak-garak ti pamilya, takalpasan ti kastoy nga napasama. Rafael, at naman lang ang kati solusyon ti problema. Ulitek, tilang may sangasakam tinapukaw mo. Kaya mapay pagbalbalinem nga pati utek mo ket napukaw mo. Rafael. Umat gamin, Papa. Pasensya kayo nanak ko, ti pa nakabuak yun. Umat gamin, Papa. Kasi kang kanayan mga bagbagagin ka. May lang sakam tinapuko mo. Yung mapay nga siyang kang agmove-an. Ado ti matrabahuam. Ure may sakam. Hindi umat gamin kaya't nga aramiden. Mabalin nyo matulungan ni Lola di talikod. Naglawat ti likod. Mabalin nyo ti sumapol ti pagtrabaho nyo rin. No, awan ti masanga sa kayo. Yung pinagbalin nyo kami namin pinsan nga inutil ti bagyo. Hoy! Awan ti amom ti bagbagam. Ubing kamay. O ay ubing agpay pa. Nanaknakamaksan nga mistis ka. Diyon sa kaksaot kasta. Pudnumat mama. Gusto na kita yung bagam kini papa. Ang self-self-pity amami. Imbis ko mga makatulong, tumulong, ng saan, adadamat nga balinsuan nga problema. Anak, saan kaksuti ka sa well, kanunungan nyo tayo nayo. Kanunungan nyo tayo nayo. Kapatay sumakaitan, tiyam-yaman masapsabol yun. Yung siyak, nagbalin ako nginotin. Awan sa serbek. Nabipinis ko nga nabimpinsan akong nga natay. Nanda pala serbim. Rafael. Sila kasi kalat mangibagbagang awon, Sir Bim. Anak ko, sublikan ko kwarto ita maturog kayo. Taamlat na kanya, papangyon tiyag salita. Kaya nagkararagi kaya na po Diyos nga sapay kumata masilawan tinakundrepan nga panunod ti amayo. Pakulkulapan laeng. Ang self-pity laeng. Di na mong ausarin ti kina-intelligente na. Nakasimsimple. May isa lang ang saka tinapukaw na. Pinagbalid na namin pinsan na napukaw ng ti amin namin na. Iriyawanan, dagit anak mi, talaga nagsublidan iti silada, kastamatan kaninanam. Inaskat na sawak.
Rafael, di na kasitkan, nabagsitak. Nabansit ka matgayam, amom deta. Abi nga di ka agpabanglo. Abi nga di mo aramidan ti, amin tapno, saan ka nabangsit? Abi nga itulok mo ngawon sa serbim. Umay ka. Umay ka ti silata. Di patanlak. Mabait lang nga. Ulain nak. Inak iti silad. Inak mamles sa akong mga halat na pagsukatan da kandawa. Taintak digos. Inaramid ko timbagak manong name. Inakay ko ti asawak nga sumurot kanyak iti banyo. Pag mga kanyak, iti banyo. Malagip mo, ada matigiti kundaway iti, kay iti banyo kita ramidan ta, iti agkanahing. Samong ibag ang awan ti sarsarbim. Samong ibag ang ngadan sa baling nga lalaki di piyag ko gabatasan to mapasamag dahi ta Rafael. Siksikan tulay. Iso nga umay kan. Agdigos ta nga duwa. Digusan ka, sabunan ka, kalbasan na, agsinabunta, agbinilnas ta, agdinigos ta. Oh my God, Rafael. Tengkay nang igan, papagayam ket sumagmanulay nga paset, ti pagkasalitaan ni Naida iti Ilocos Norte, may sagaragitintay pagpilian para ti panakapili ti bestseller of the fourth week, iti bulan ti Agosto. Iti programa tayo nga lagit tinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag, iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babaen ken ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii, ken di programa tayo nga lagit tinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag. Madama ka itang agbibuya dito page ni Paring Ray, nga Ray Fiesta Sentencial Award page. Da kayo nga agbibuya, paki-like, paki-share. Kahit no saan kayo pa nag-follow ka dito nga page, please nag-follow kayo. Ito no may upload dito nga video, iti YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencial Award, nga madama kayo itang agbibuyan. Paki-like, paki-share, ken ag-subscribe kayo kuma iti YouTube channel ni Paring Ray. Lagip tira balabas papagayan, pakagunudan nyo kadagit at kakadakkel nga premyo, no, may sa kayo kadagit ay mapagasatan ng mga amak. No, agsurat kayo. Adaan kay kadi iti True to Life Success Story, naimbaligyan nga pakasalitaan. Kas kada ito pakasalitaan ni Naida nga. Ngayon ito mangiganti pakabuklan ti pakasalitaan na ito no 12:30 to 2. O i-share kung tumatkid dira ito nga programa, lagi ito no madama nga agprograma ako, i-share ko ito dito page kan ni Paring Ray para papagayan. Tapno mangigyo ako kompleto. Di pagkasalitaan ni Naida kat pa. Naragsak da pagamon ta biglang naipayan dati nadagsin nga panubok nga kaslasaan nga mapukal nga saan nga kaslag subli iti dati nga ragsak. Gayam nagsubli nga ragsak. Gusto nga naimbaligyan. Kasla kanyan. I-commute rin iti pagkasalitahan nyo, isa nyo iti email address to nyo tibihan nemiruiz@yahoo.com kung saan kat nemiruiz@gmail.com. No saan nyo matakabailan nga isurat kat interesado kayo unay nga mailagip tinapalabas ti pagkasalitaan nyo. Mabalimat nga siya iti sapulin nyo nga mang-interview ka na kayo no awan ti masapulan nyo nga manurat. Dagiti manurat ta kaming katkwa. Diya ka mo no bising-bisida uno awan time da para kada to letter reading pa nagaramit ti istorya. Dikit na nalalay nga writer tayo. Tayo tatang tawen awan pa tinaawat tayo nga nagsurat nga manurat. Yan. Last year, 2024, adan ni Saldi Kudal. Ay ita nga tawon kat adan ni aman ti pagharagan ng manurat nga tisuna. Yung magagang nila mga manurat. Dikit na nalalay nga manurat. Last year, 2023, adult writer tayo nga nagsurat. Ngayon may isa lang kadakuan natin ng habak.
Isod na 20 grand winner tayo, 2023 ni Mr. Norberto Bumanglag Jr. Kaya pa siguro ta, hanga na nga bakti na mga writer nga nagsurat hindi. Ken bakas no awanti masapulan dan nga isurat na. Nagrigad kami tagsapol di True to Life Success Story. Doon kita napintas na biyag na, ngayon di na kayat nga pa isurat. Kaya ito yung question pa no, di ba? Ngayon no may pang-iti fiction. Agad-agad nagagat nga manurat nagsurat. Amo iti fiction that ay fiction that ay parmata imagination di bukod da nga panunod. Ngayon agpepeso may basarmit lang tagpepeso nga pakasalitaan. Giti fiction. Giti parbo nga pakasalitaan. Nga sila agpepeso ngayon ado na kita sa ang agpepeso. Ayan. Ngayon lagi ito yung True to Life Success Story talaga po detalye with details, with date, ano da ka nagkasar, mas anak nagan na ito anak, kompleto. Diba? Mawalin na kang kontakin, i-search lang Tinemesio Ruiz nga Facebook account ko iti Facebook, dati nakakipisak, sa kay ag-message iti messenger ko nga, ibagayo sir, kahit ko't pa-interview para iti lagip na palabas. Tapos na makapagka-communicate tayo. Nag-asidyo na kita guru-uri nga premyo 50,000 pesos. 50,000 pesos, awatin the grand winner. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Sabagay mi, thank you kada kayo. Kahit ming acknowledge iti nagbuya, kaya nagbuya agla-like iti programa tayo. Yeah? Dito ay page nga Repiesta Sentenciador Award. Iti programa tayong lagip tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag. Tarararan, tararan, tantan, padanan dak madamdama. Iti dirmanong naming programa tayo. Iti page mo nga dirmanong naming. Ito na. Ito na. Okay, ni Emerita Corpus iti San Francisco, California. Kang kanayon nga buybuyag. Si-share, naglalike ka na tayo. Anita Pacur sa taa iti Milpitas, California. Nelma Guerrero iti Kuwait. Luz Dunglao iti Wailoco, Hawaii, ni Florelisa Fiesta iti Waipahu, Hawaii, ni Norelin Perdido Tamala iti Bahrain, ni Leti Carbonel Tagabi iti Sarat, uno at Daison iti Singapore, ni Tessie Serrano iti Macau, China, Melvin Agnarayngay Eherson Kabugaw iti Nueva Ecija, ni Esperanza Escobar iti Paris, France, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Erlinda Stabilio iti Hawaii, Susan Rakipo, Elsie Marcos iti Canada, Remedios Aguilar iti Washington State, Rosita Ibusca iti Canada, kastabatan kini Relis Ismael iti London. Aging kayo sa badin tumanin nga video nga intay pa nagkakadwa papagayam, kaskunak, padaanin nyo, ti pagabuklan, ti lagip tinapalabas ni Naida, inak to i-share dito page spent lang, ti programa ting lagip tinapalabas. Di manong name niya ito, Nemi Ruiz. Salamat po. See you, Zon.